Ministériu Justisa halo divulgasaun liuhusi realiza semináriu ida, ko'alia kona-ba lei protesaun labarik no joven sira iha perigu. Vise-Prezidente INDICA reprezenta Vise-Ministru Justisa Dinorah Granadeiro hateten, atu halo divulgasaun no diskusaun, atór judisiáriu no mós instituisaun ne'ebé iha knaar no responsabilidade ba implementasaun lei protesaun labarik no joven iha perigu, hodi bele integra didi'ak. Divulgasaun, no mós atu divulgasaun, no mós halo diskusaun hodi ita-ninia atór judisiáriu, no mós ita-ninia instituisaun sira ne'ebé maka iha knaar no responsabilidade ba iha implementasaun lei protesaun labarik no joven iha perigu, hodi bele entende di'ak, no hodi sira bele implementa iha sira-nia servisu fatin iha sistema judisiáriu. Iha fatin hanesan, Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona hateten, semináriu ne'e atu halo diskusaun, se altera bele ho situasaun reál ne'ebé iha. Importánsia semináriu ne'e hakarak hetan saida iha semináriu ne'e. Semináriu ne'e nia ko'alia kona-ba kriansa no joven iha perigu. Ne'ebé ha'u atu dehan de'it hanesan ne'e. Ita-nia situasaun iha Timor, joven iha, kriansa mós iha, perigu mós iha. Oinsá iha semináriu ne'e ita hetan buat ruma iha. Teresina de Deus, STL News.